Liburan tahun baru bukannya jalan-jalan malah garap pesanan cilok 10 kilo. Halo guys, assalamualaikum. Aduh, sudah mau pergantian tahun aja ya. Kira-kira kalian jalan-jalan kemana nih? Oh ya, hari ini aku memang nggak jualan di setan ya teman-teman, tapi cuma garap pesanan cilok aja. Jadi hari ini tuh aku ada pesanan cilok 25 bungkus. Nah oke, langsung saja ini aku mau buat bumbunya. Di sini aku mau tumisin bawang daun dulu. Kemudian kalau sudah harum, ini aku masukkan bumbunya seperti biasa ya teman-teman. Bumbunya cuma pakai bawang putih dan juga bawang merah aja. Udah ini aja, bumbunya tuh simple banget ya. Untuk bumbunya di sini aku juga kasih 1 bungkus selada bubuk. Lagi nunggu bumbunya ini mateng, di sini juga ada Pak suami yang lagi irisin daun seledri. Untuk daun seledrinya sudah aku cuci bersih ya. Nah oke, kita kembali lagi ke bumbu adonan ciloknya. Ini aku kasih air juga. Nah untuk kasih airnya ini aku kira-kira aja ya. Oke, lanjut lagi. Ini bumbunya aku kasih micin dan juga garam. BTW kalau kalian tanya ini berapa sendok, pokoknya banyak banget ya. Soalnya kan adonannya ada 10 kilo. Nah kemarin tuh ada yang tanya juga kalau diganti pakai Royco atau Masako tuh bisa nggak sih? Bisa banget kok teman-teman, sesuai selera aja. Oke, ini bumbunya juga sudah mendidih. Pak Sumi juga hidupin mesinnya. Kemudian ini aku langsung aja masukkan bumbunya ke dalam adonan tepungnya. Di sini aku juga tambahi air ya. Ini untuk airnya aku butuh sekitar 4 gayung. Kalau ngadon cilok seperti ini airnya tuh harus yang benar-benar panas banget ya, biar nanti adonannya itu berhasil dan nggak bantet gitu. Soalnya aku kemarin itu pernah ngadon cilok, airnya tuh nggak mendidih, cuma anget aja. Alhasil adonan aku tuh bantet teman-teman. Jadi kalau ngadon cilok airnya harus yang benar-benar mendidih ya. Nah oke, ini aku siapin tempat dulu untuk taruh adonan tepungnya nanti. Sebelum adonannya diangkat dari mesinnya, di sini aku cek dulu apakah sudah siap untuk kita buletin. Nah ini adonan tepungnya juga sudah pas semua teman-teman dan siap kita buletin. Tapi sebelum itu di sini mau aku bagi beberapa tumpuk biar enak aja nanti pas waktu buletin itu ambil satu-satu ya. Sebelum tangan aku pegang tepung seperti ini tadi sudah aku cuci sampai bersih ya, jadi ini aman banget. Ya karena hari ini aku nggak jualan di setan, jadi tadi ngadonnya itu agak siangan. Mungkin adonan 10 kilo kalau mulainya di jam 8 nanti selesainya itu habis duhur ya. Nah, oke, sebelum buletin ciloknya ini aku mau ke belakang dulu, mau bantuin Mbak Rere yang lagi ngupasin telur puyuh. Ternyata ngupasin telur puyuhnya juga sudah selesai teman-teman. Langsung aja ini mau aku goreng. Hari ini selain ada pesanan cilok gaji, aku juga ada pesanan cilok isian telur puyuh ya. Untuk telur puyuhnya memang wajib banget aku goreng dulu ya sebelum dimasukkan ke dalam adonan tepungnya. Kalau ada yang tanya kenapa sih kak harus digoreng dulu, malah telur puyuhnya kalau nggak digoreng dulu itu nanti buletinnya susah teman-teman, soalnya kan licin. Jadi nanti biar nggak susah buletin cilok isian puyuhnya, ini wajib banget digoreng dulu ya. Oke, di sini aku kebagian untuk buletin cilok yang isian puyuh. Nah karena telur puyuhnya ini juga sudah dingin, aku belah jadi 2 seperti ini ya. Untuk isian